pam bi tɛhi ni baptaizibu kpa talahi, dama yɛtɔɣa ni wuhi ni baptaizibu ka baptaizibu n-chɛ ti tiliginsim zuɣu chɛmi ka niriba tɛhi ni baptaizibu bi kpa talahi. Amaa Duuma Yisa Masia ni daa yi dunia ni dahin shɛli, o daa yɛlila o nyaandoliba, Chamiya ti n-yɛli zuliya kam zaa n-leegi n nyaandoliba. N-wuhi ba ni ka baptaizi ba Ba maa ni Bia maa ni Shia Kasi maa ni. Masia maŋmaŋ daa bi tum alinchi shɛli. Ti yɛli ni di nyɛla ŋmahinli din wuhiri ni ti mini o n-laɣim kpi ka lan laɣim neegi. O daa bi tum alahichi amaa o daa chaŋ Jɔn Baptaizira sani ni o gba ti deegi baptaizibu din yɛn chɛ ka o ni ti yɛn yɛli ni ti niŋ li la ka di bi lan niŋ mi so zaŋ ti o. Di zuɣu zuŋɔ dabisi ŋɔ ti be kpɛŋ ŋɔ di nyɛla wumpaɣibo zaɣ titali. Ti yɛn palila zaligu shɛli Yisa Masia ni daa wuhi ka binshɛli din daŋdi tooni pɔi ka baptaizibu naai niŋdi nyɛla ti Yisa Masia deemi din chɛ ka di kpa talahi ni Yisa Masia yino kam zaa bɛ dɔɣimi cheechi puuni, bɛ dɔɣi la ni bimbini ya di na kuli kpala talahi ni ti yino kam zaa deegi ti Duuma Yisa Masia mini o Duuma ni o Tuumba. Ka ti bi muɣisiri so din chɛ ka ti tiri soli ka bɛ ba maŋmaŋ yɛli ti ni a shiri deela Yisa Masia niŋ a Duuma ni a Tuumba. Ka niriba bɛn ti bɔri baptaizibu ti bi mɔŋdi ba tiri ba mi soli, dama di ni o maŋmaŋ baŋya ni alikauli shɛli Masia ni daa zali ni pa talahi ni o zaa pali. Di zuɣu di ka dabiɛm di mi ni kom ni nyɛla amaa di ka dabiɛm. So ti ni sɔŋya ka kpe kom maa ni din ti ni a kpe shɛm ka lan yina. Naawuni nyɛ ŋun galisi ya Zallakudura Naawuni a daalibarika ni a nirilim kpalim be kpe Mashia yuli zuɣu. When it pleases the Lord that I should take a step, then I will without turning back. For I trust Him, I'll walk upon the waves. Yes, I will. Bata wuhi suhu m-bala ni di Mashia Yesu. Amen. Come on, lift the voice. Everybody. Ŋɔ dabisili ŋɔ February goli daba anahi, Mabia ŋun pini yɛda kahigi wuhi ni o deegi Yisa Mashia niŋ o Duuma ni o Tiligira. Ka lala zuɣu tinim bɛn nyɛ ti Duuma Naawuni tumtumdiba ŋɔ chɛla tu ni ti baptaizi o, ka di nyɛ Ba maa ni Bia maa ni Shia Kasi Yusuf. Come on, lift the voice. Everybody. Tiŋɔ dabisili ŋɔ February goli daba anahi 2026, Mabia Gladys Issahaku nyɛla ŋun saɣi ni ka o teegi Yisa Mashia niŋ o tuuma ni o tiligira. Di nyɛ din yi zahira palo ni, ka lala zuɣu zuŋɔ dabisi ŋɔ m ba nyɛ ti Duuma Naawuni tumtumdi ŋɔ chɛla kpɛŋŋɔ m-baptaizir o na Ba maa ni bia maa Shia Kasi yuli. Zuŋɔ dabisi ŋɔ February goli daba anahi 2026, Mali Susanna Alas nyɛla ŋun niŋ ti Duuma Yisa Mashia yɛda din kahigi polo ni, ka di zuɣu ti zani la kpɛŋŋɔ ti ba nyɛ ti Duuma Naawuni tumtumdiba. M-baptaizir o ka di nyɛ Ba maa ni Bia maa ti ya tariti noli puuni. Amen. Chana, chɛ ka ti biɛhigu ni nyɛla din ni taɣi n-doli nyin na ti tallara, ka di zuɣu tooi chɛ ka ti zooi zoori shɛli din ni chɛ ka a yuli nyɛ jilima, ka di zuɣu n-tooi chɛ ka ti pali nia shɛli a ni daa nam ti zaɣ yinoyino kam zaa ha na ti yina dunia ŋɔ ni ti palli ha.